A likkle catty fi link, mi nuh even know weh she deh, my lad. Yeah. Yeah, I seh Apache. How do you, Rooster? I seh General. Yuh know seh a frass, mi frass star, and so mi a come round pon di ends come look a Sandy food. Oh, right now mi deh yah broke. Mi haffi a feed miself, pickney, and mosquito. Jah know, star. This one. Mi a tell yuh, star. Just cool nuh, mi General. Yeah, man. Go hold a food. Sexy girl. Wah yuh a go do? Mi nuh even have time fi yuh. Wah happen to yuh bicycle, man? Wah do, baby? Nothing. Wah gwaan? Yeah. Move from yah so, man. Gi yuh which piece a meat, man? A weh yuh a talk bout, man? Gi mi piece a meat, man. Yuh nuh see a two meat inna yuh plate? Yuh must be mad, daughter, man. Yuh have yuh all kind a hot man dem and a mi. When yuh see mi, yuh come talk bout man, gi mi piece a meat, nuh, Rooster. No, B, yuh cyaan get piece a dis, yuh know. Gwaan, man. Mi a tell yuh, yuh know, daddy. Yuh see dem girl deh? Yuh have dem Benz, man. Yuh have dem Lexus, man, and dem truck, man. And a still di likkle board house she hitch up in deh wid she and her mama and her sister dem, dawg. Mi a tell yuh, all di Benz man a come deh and come sleep same way. Mi show yuh dem bwoy deh ting weak. So dem girl deh tan, man. Always waan eat out ghetto youth money. Mi nah tell yuh, man, and a come bout gi her piece a which meat. A weh she tek man for, man? She think mi a line weh she come hang pon. Weh is it? Weh yuh seh, nuh gi her none? Gi her what, daddy? Yuh mad? Cyaan get none a dis, dawg. Yuh coulda gi her piece, man. Jah know. Bwoy, mi didn't think bout it, yuh know, star. Yuh see when yuh gi her a ting, yuh know, nuh true mi go buy food, yuh know, mi a peep through di fence, yuh know, dawg, and see yuh wet her, yuh know. No, a likkle partner money mi collect fi her mother, man. Oh. No, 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 yuh cyaan gi dem gyal deh yuh money, yuh know, star. Mi a tell yuh dat, yuh know, man. Come here, no idiot. Ready. Ready weh?